Indumiso yamashumi amabini anesithathu. UYehova ngumalusi wam, andisweli lutho. Wenza ukuba mandibuthe emakriweni aluhlaza. Undithundezela emanzini angawokuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wam. Undikhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa, andiyi koyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. Uyithambisa ngeoli intloko yam. Indebe yam iyaphalala. Inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba. Yonke imihla yobomi bam ndihlale endlwini